Etu Nohkalikai Falls tu hoile tu ekta legendary kisa ekta ase na. Tai jun maiki mota thakise, ekta chukri bacha ekta ase. Hoile bi mota tu muri jaise, first husband tu. Enia koine maiki tu aro second husband ase. To tai bishi morom, tai chukri bi bishi morom. To second husband tu jealous hoise. Tai la step na. Tai jealous hoi thake. Maiki tu tai ke nasai kene. To ek din tai koise, "Acha, thik ase, aji to ami kheti najai jabo. Ami ghor te thakibo, apuni kheti jai ahibi. Ami bhat chat bhal banai kene apuni khilabo aji to." Mota tu maiki. To maiki tu kheti jaise, ahise, bishi dukh paise, ekdom bhuk lagi kene aha tu. Mota tu aji to bhal sabji banai rakhi ase. Apuni bhal khabo dibo koi kene maiki ke di dise. Tai tu ekdom bhuk laga tu ki ase, eni khai dise. Bishi mitha para khai dise. Etia hosa bi moi aji tu bishi mitha para khaise de. Ki banai dise na koise. Tai la nije chukri kati kene banai tai khai dise. Mota tu na. Etia maiki tu jani kene mon tu bikhai jaise. Tai etu jaga te ahi kene, etia para tai jump kuri kene suicide kuri dise. To naam tu hoile Nohkalikai, noh koa tu Khasi kotha tu jump kuri ja. Ka koa tu maiki ke ka koi. Mota khan ke ba koi Khasi kotha na. To ka tu ni maiki, likai tu le tu maiki la naam. To ta naam ba Nohkalikai.